Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú zoruriya message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óiye de 24 tarík, 9 mac, 2025. Aijjar hotá óibo de añárar Arkanor, añárar Rohingya koumor mustokbel ki firi aibó náki no aibó? Yiánor uggúa montaibba loiyóre ar añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army r commander ókkolor kessú muk zubani loiyóre báfa sinta goillé, añárare añára zodi buzí faridde zodi óile, añárare añára zodi boni faridde zodi óile, añárar hók, añára age Allar cúkur, yar baade añárar Arkan Rohingya Salvation Army r cúkuriya loiyóre, tarár mehénnot loiyóre, añára beggúne ekzuk óiyore Arkanor hókkore muúntu aiyédde thaimor mazé añára zodi ek ói fari, añára incállahu taala añára aró kamiyabi zoldittú zoldi ói fariyum. Toi aijja añára Rohingya koumor kessú mehénnot goróiya dec bidecót zedún niki asó, eduggúne nizor right olla báfiyóre, ar nizor maa boinaindolla right olla báfiyóre, añárar murubbi ókkolor right olla báfiyóre, Arkanor musolman kaim táibolla inor wajib loiyóre añára saiyum. Cúkuriya báiyain, onará to sai faijjó, saiyó, yar age yó saiyó, ehóno saiyó. Kiyá social media zehón uçí aiccé, hámaka beggúne sai faijjó. Tarforó añár gán añáttun dóriyore raá foribó. Hotá uán hoiyé dé, añára zedún niki dec bidecor mazé añár murubbi báiyain, fuañijja báiyain, sóñço báiyain, nizor right olla, murubbi ókkolor right olla, nizor koumor zatir right olla, az Islam din yián kayem táibolla Arkanor zobinot añára ze ziyót mehénnot gorír, iyór mazé fura mehénnot sabet kodom raká foribó, zeén niki Allah edde Rosul razi ófan. Añára zodi ze honó báiyain de Arkanor zobinolla mehénnot goijjúm, eén hoiyóre Arkanor zobinolla hók zetodin no fai, ar Arkanor zobin mazé musolman kayem rakíyum, eén hoiyóre zedún báiyain de niki erada goijjí, wada goijjí. Añára zodi ek kodom fissá zaidde zodi óile, Allaye añáráre hálak gorí félaibo. Añára muúmikká zaat tái faijjum de. Ze zendilla hoibó hókgoi, ze zendilla goríbo gorókgoi. Añára muúmikká zaat táki faijjum de, fissá kodom barai no faijjum. Aññí Allah acá gorí de beggúne, Allaye beggúnore endilla niyotot mara hók. Yar baade yián to añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye 22 tarikor mazé zobordos uggúa hámla salaiyé Arkanor zobinot. Fura duniyai to tottorar, añára ziyót así, iyór mazé aññí añárar musolman baade oinno koumottú udda aññí nize fúinni de, hóde ó mare Arkanor zobinor mazé hóde beci maramari soler. To duniyai to tottora fán endilla goríyore zobordos maramari soille. Tóile alhamdulillah, añára Rohingya koume yar age ekkán 9 October or mazé ekkán thana cók mariyóre, thana cókor bútore dua tol mari zedún niki zorulot asé, íinore zorulotore hásil goijjé. Abar 25-or 9 macor 22 tarikor mazé yar ebbar hámla óiye, zeén niki duniyaiye, fura duniyaiye abbar seton óiye, foila mazottu gúm giyíl, ehón fura duniyaiye seton óiye. Fúañti fúañti Arkan Rohingya Salvation Armyr ótote commander ókkole muk zubani hotá yó hoi diyé. Muúntu ziín niki kéla solibó, iín beggún endilla solibó de. Endilla mozin óile ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Armyr hádof asé, hádof ziyán loibar accíl, faibar accíl, yián ítara faiyé. Ehón e óite maramari solibó de endilla. Ziyán maribó, ziyán maribó, yián sóiyi sóiyi háñthi háñthi mari fura duniyar muúntu loi anibó. Ar ehón dhoraibáró nái, córmaibáró nái. Tóile añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sábe hodin hotá hoitó, hotá iín borabor same to same asé. Bage bag biya de, sóole sóol biya de, cíyale cíyal biya de. Arkanor zobinor mazé ótote bage sóo biyaiyóre dhoóñr gorí di aiccé dé. Aññí Bangladecóre Daktor Muhammod Yunus sábore bidiyo yíanot aññí rikuwec goríbolla sai. Kiyólla zodi bag zodi dóriyóre falilé, íbare hána bicí diya foré, íbare kérmot bicí gorá foré. Toi yíanolla cúndor no óibo falla. Ar añára Ruáingga mozulum ókkolor, foradanicin maa boinain ókkolor, gura gura masum ókkolor request rakíyore, zoif zoif bura bura maincór request rakíyore, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr commander chief óite dóri, íbar sáti ókkol zedún niki asé Bangladecór ziyólhánat, zedún niki ARSA bóli hoó hoiyóre commander ókkol dóriyóre gólai aijjé. Abbar Muhammod Daktor Yunus sáfottún yiánor ekkán request sai. Añáráre faille, añára Ruáingga koumor cúnar manikka firai do. Añárar zedún niki gulaf ful ókkol Bangladecór ziyólhánat tákiyóre borhotalla raikké fangoré rakí diyé. Toi yíanolla bóli añí Allar waste añára Ruáingga koumor manik, añára Ruáingga koumor gulaf ful ókkol, añára onoráttun bikká sai. Faille añárar ziníccún añáráre di félo, añára tuáñrar loiyóre, Bangladecór loiyóre honókkan ducmona ducmoni noóibo, ar noó rakí añára. Kiyólla? Bangladec yían ekkán añárar dhákor dec de tolla. Bangladec yían ekkán añárar cómbibotor arail de tolla. Ar yían ekkán dhákor ekkán bondú bandób de tolla, dhákor ekkán maa baf de tolla. Yíanolla bóli añára Bangladec loiyóre honókkan añára Ruáingga koume adoti, hárami, hásoroti, ín añára rakíbolla nosai. Añáráre farile onorá uddúa sóhojita goríyore, onorá uddúa sóhojita gorí, Bangladecór kissú kissú báiyainde ziyán niki mocora de, onorá sóhojita loiyóre añáráre age fúñçottún tuló, baade onorár zeddúr niki monzili moksús asé, eddúr foijjonto foóñsi faribá. Honó hálotor mazé gair koum Yúdi Nosora afon noóibo. Nizor musúlman zat baade gair koum honódin afon noóibo. Toi yíanolla onorá ziín niki ze hodún hodún maincé, hodún hodún murubbi ókkole Bangladecór mazé Yúdi Nosorar loiyóre, Yúdi Nosorare zodi añára zodi hélaf ókkol goríle, añára tará loiyóre bizines tákibo, tará foicáwala, Ruáingga koum foicáwala noó, gorib, ítarar loiyóre honókkan bizines nosolibó. Endilla dilot anódde yían dahá giyé dahá za. Mogor bilkúl noó, Allaye endilla fare, ziróttu híro banai fare. Añára zodi, añára ehón así de ziró ri, Allaye añáráre zodi añárár hók loiyóre añárár decót añáráre fíraile mottor añára híro, Ruáingga koum híro. Soildánot bóli hoó, két kolát bóli hoó, thiañ foicát bóli hoó, honókkan has karbarot bóli hoó, e Ruáingga koum, Ruáingga koum ibá beggúnor mazé estóm ke estóm asé de yían fura duniyair mazé ekkán sobut asé. Tóile yíanolla bóli añí Bangladecór Muhammod Daktor Yunus sáb, Allar waste zedún niki ukil, ministor, joj asó, beggúne báfa sinta goríyore, añárar manikkún zodi añáráre zodi firai dóde zodi óile, añára zoldittú zoldi añárar Arkanor hókkore ehón añára thani loi faijjum. Eçe añáráttu ar kessú nolagibó, onorá Bangladece ekkán modot goró, ekkán modot goillé añára incállahu taala onorár e modot loiyóre añára Arkanoré zoldittú zoldi hásil goríyore onorár fúañti cámil ói faijjum. Acá gorí de eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol.